Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, zoo siab ntau hnub no kuv rov qab los ntsib nej. Kuv vam thiab cia siab hais tias peb txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Kuv thiab nrog rau nej txhua leej txhua tus yuav muaj lub dag lub zog khov kho thiab pab xu phum xam lej nrog rau nej txoj hauj lwm. Zoo siab ntau hnub no kuv kuj npaj tau ib txoj dab neeg coj los hais pub rau peb txhua leej txhua tus tau mloog. Thaum tau mloog lawm yog raug siab no pab subscribe rau kuv thiab. Zaj dab neeg ntawm no muaj lub npe hais tias yawg Nkaj Tuam tua dab tsov si, uas yog nyob rau xyoo 1978 79 ntawd. Lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm ntawd dab tsov tseem coob heev thiab tib neeg tseem tsawg zog dab tsov, thiab khaj ub pab kos tha xab mais los yeej tsis zoo cuag li tam sim no. Yog li ntawd yawg Nkaj Tuam no yog ib tug neeg txawj neeb thiab txawj khawv koob siv rau dab nyuj ciab zeb ntais ntawd heev. Yog li yawg Nkaj Tuam no muaj ib tug tub lub npe hu ua Ntaj no. Ntaj no muaj hnub nyoog li kaum tawm xyoo ntawd, 11 12 xyoo ntawd. Uas yog Ntaj no, xyoo ntawd tab tom yog Ntaj pib nto hluas nraug lawm, pib txawj mus tham hluas nkauj, ces Ntaj cia li muaj mob daj daj ntseg tsis noj mov noj mov tsis qab li, nkees nkees tag zog. Uas yawg Nkaj Tuam no thiaj tau nug hais tias tsis yog Ntaj ua hav rau hluas nkauj los yog ua li cas ntu no Ntaj yuav yuag thiab Ntaj yuav daj ua luaj li, los yog Ntaj noj mov tsis qab Ntaj thiaj li yuag ua luaj no. Ntaj tau hais tias, Ub, txiv lauj, kuv mus tham tham hluas nkauj los yeej tsis muaj tus hluas nkauj es kuv yuav no ua hav li. Qhov no ces kuv yeej tsis paub lawm hais tias xyov yog ua li cas li xyoo no kuv noj mov tsis qab li thiab zoo nkaus li kuv cia li yuag zuj zus lawm xwb. Ces yawg Nkaj Tuam no kuj tau pais hu nws ib tug tij laug tuaj ua neeb rau saib. Ua neeb saib rau lawv hais tias tim plig los kuj hu hu plig thiab ua neeb kho lawm. Kho los yeej tsis zoo li, kho los yeej tsis raug li. Yog li yawg Nkaj Tuam thiaj li xav lawm hais tias yog ua cas yawg Nkaj Tuam kuj hu tau ntau thaj neeb tuaj saib los yeej saib tsis raug li. Yog li ntawd yawg Nkaj Tuam no thiaj li tau ua neeb, yawg Nkaj Tuam no yog ib tug neeg txawj neeb thiab yawg Nkaj Tuam thiaj li tau ua neeb mus saib. Ua tsawg thaj los neeb yeej mus neeb lawm, neeb yeej tsis zoo li. Yog li ntawd yawg Nkaj Tuam thiaj li mus nrhiav tshuaj rau qab zej hauv zos, nrhiav rau qab roob qab hav los yeej tsis pom. Yawg Nkaj Tuam thiaj li mus nrhiav tshuaj thiab taug kev pais nug cov tib neeg uas nws paub tshuaj dab rau cov neeg mob si li no. Yawg Nkaj Tuam thiaj li pais rau ib lub zos uas mus ntawm lub zos yawg Nkaj Tuam lawv nyob ntawd mus rau pem yog ib hnub kev. Uas yog yawg Nkaj Tuam noj tshais tag ces yawg Nkaj Tuam kuj pais lawm. Yawg Nkaj Tuam tau mus, thaum mus txog hauv lawv lub zos lawm yawg Nkaj Tuam kuj tau mus piav hais txog yawg Nkaj Tuam tus tub Ntaj lub tus mob hais tias yog xyoo no kuj mob tau ob peb hlis lawm es daj daj ntseg thiab noj mov los tsis qab li, xyov tsis paub tias yog ua li cas li. Ces kuj muaj ib tug yawg ntawd lub npe hu ua Txoov Tub no. Yawg Txoov Tub no thiaj li qhia yawg Nkaj Tuam hais tias es mob li ntawd koj puas tau mus saib saum lub txaj seb puas muaj dab tsi? Yawg Nkaj Tuam tias, Ub, tsis tau li na, yeej tsis tau mus saib tom txaj li. Wb ob niam txiv ces wb yeej zov kawg tab sis mas wb yeej tsis nco qab saib li as. Yog li ntawd yawg Txoov Tub qhia rau yawg Nkaj Tuam hais tias kom rov qab los tso los saib saum txaj no. Yawg Nkaj Tuam rov los txog es saib saum txaj yog ua dab tsi no. Yawg Txoov Tub tau piav lawm hais tias, Ub, koj mus saib saum lub txaj na, saum lub txaj yog hais tias muaj plaub miv, plaub tsov los yog plaub dab tsi ces yog mob tsov si lawm na. Es thaum yog mob li ntawd yuav kho li cas? Yawg Txoov Tub tau qhia lawm hais tias, Ub, yog cov mob no mas kho nyuaj na, tab sis mas yog koj twb txawj neeb thiab ces koj mus ua neeb ntxias na, koj mus neeb ntxias ces koj yuav tau thov ob peb tug kwv npaj phom tuaj tua na. Yog li ntawd yawg kuj qhia qhia vib thim tua, yog tua li cas no ces saib, txawm koj ua neeb mus ces los tus nees, los tus miv, los tus aub, yog los yog tus dab tsi los ntawd ces yuav tsum tau tua kom tag nrho li. Yog li ntawd yawg Nkaj Tuam no rov qab los tsev lawm. Thaum yawg Nkaj Tuam los txog tsev, yawg Nkaj Tuam kuj mus saib. Ub, mus saib saum lub txaj ntuj, cov plaub miv mas nim ntau ntau ho, ub, lub qhov tsev sab nram taw txaj du lug xwb lauj. Yawg Nkaj Tuam thiaj li tau mus nug, hais cov kwv tij ob peb leeg coob tuaj, plaub tsib leeg tuaj, npaj phom kej ob peb rab thiab npaj yuav tua tsov si ntawd. Ua lawv zov ib hmos ib hmos kaj ntug ces yeej tsis pom li. Yog li ntawd hmo ntawd yawg Nkaj Tuam tau ua neeb. Yawg Nkaj Tuam tias, Ua neeb na, kuv hais rau nej os, tag kis sawv ntxov nej sawv tsham zoov tsham tsuag na, npaj zoo zoo na, txawm pom tus dab tsi nyob saum qaum tsev los tua, nyob qhov twg los kav liam, sawv ntxov ntxov lub hnub yuav luag tawm ces sawv los tsham zoov tsham tsuag na. Hmo ntawd lawv kuj teeb neeb rau yawg Nkaj Tuam ua ua neeb. Yawg Nkaj Tuam kuj pib ua thawj thaj neeb ntawd, thawj thaj neeb ntawd ces kuj ua los ntxias xwb. Ntxias tau ib hmos, thawj hmo ces kuj tsis pom dab tsi. Hmo ntawd ua thawj thaj neeb ntawd tag kis lawv kuj sawv tsham ncig ib tag kis kuj ntxias tsis tau thiab kuj ua tsis tau li cas. Yog li ntawd yawg Nkaj Tuam lawv kuj nyob hnub ntawd lawv kuj nyob ib hnub uas yawg Ntaj no yeej heev yeej sawv sawv khiav lawm ces lawv muab khi xwb. Thaum lawv muab khi lawm ces Ntaj yeej vwm vwm, Ntaj yeej khiav li khiav xwb ces yawg Nkaj Tuam ua thawj thaj neeb tag ces zoo nkaus Ntaj kuj tau zoo nyob zog kuj tsis tshua nroo qhov yuav khiav lawm. Ces hnub ntawd lawv kuj nyob ib hnub tsis muaj dab tsi tshwm sim li. Yog li ntawd Ntaj kuj ib nyuag qhais zog lawm. Hmo thib ob yawg Nkaj Tuam kuj rov qab hais rau lawv tias, Hmo no nej cov hluas na, rov qab tuaj npaj tso, kuv yuav rov qab nce thaj ua neeb. Ces kuj rov qab tuaj ob peb tug hluas li hmo tag los thiab. Lawv kuj npaj ib leeg tau ib rab phom kej uas yeej tuav tshuaj nkig nkuav thiab npaj khov kho xwb. Yog li ntawd yawg Nkaj Tuam thiaj rov qab ua neeb dua. Yawg Nkaj Tuam ua ua neeb tag ces yawg Nkaj Tuam nqis los txog yawg Nkaj Tuam tias, Hmo no na, mus muaj li tsib tug ntawd, tab sis mas hmo no kuv kuj ntxias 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 kuj ntxias tau ib tug lawm. Yog li cia nej sawv los tsham tso, nej kuv nkees nkees kuv pw lawm tso, nej nyob twj ywm seb muaj dab tsi no ces nej npaj na. Yog li yawg Nkaj Tuam nyuam qhuav pw nthi xwb ua cas nrov khuaj saum lub qhov muag tsev, poog sab tom tog tsev sab tod, ub, cov hluas sib tw tawm mus xauj mab mas tawm mus xauj, mus txog kuj tsis muaj dab tsi thiab. Ces lawv kuj cov hluas kuj tsis tshua tau luag thiab, cov hluas los kuj tseem hluas thiab ces kuj nyob zov xwb. Kaj ntug tsis tsawv lawm ntag lauj, qaib pib sawv zom zaws ntag. Cov hluas kuj sib tw mus kab mus tawm mus ncig kwv ib leeg rab phom kej mus, kuj tsis muaj dab tsi thiab. Tab sis ib nyuag chim zoj lub hnub tawm liab ploog puag tim npoo ntuj, ua cas ntsia saum yawg Nkaj Tuam lub ru tsev na, ib niag nrob liab ploog pw saum yawg Nkaj Tuam lub ru tsev sab saud tib tug txaij zees. Ub, yawg ntawd yuav tuaj los kuj tsis paub tias tsam yog aub los tsam yog miv. Ces yawg maj mam rov qab los ntxhi rau yawg Nkaj Tuam tias, Ua cas saum koj lub qub tsev saud muaj ib tug zoo nkaus tus aub los yog tus miv pw saud na? Yawg Nkaj Tuam tsis hais lus li, yawg Nkaj Tuam tias, Muab phom los soj. Yawg Nkaj Tuam kuj nkag loo rau sab nraud ntsia nram qab tsib taug saud, pw tib tug nrob liab ploog. Yawg Nkaj Tuam rub ntua ntsuab tso teg rau nrov poog tus ntawd, ub, tus ntawd kuj tag ib tug ntawd lawm. Nyob rau hmo tom qab yawg Nkaj Tuam rub rov qab ua neeb rau, ntxias ntxias ib tag hmo, yawg Nkaj Tuam hais tias, Sab sab li kuv pw lawm na, hmo no mas seb seb puas muaj dab tsi tshwm sim. Nej cov hluas nyob no ces npaj zoo na, txawm los tus dab tsi los nej cov hluas yuav tsum tua kom tau na. Txhob cia ua li nag hmo tub tso es pom tseem yuav los hais kuv tias yog tus dab tsi no, pom lawm ces tua na. Yog li ntawd yawg Nkaj Tuam kuj sab sab yawg Nkaj Tuam kuj rov qab pw lawm. Thaum yawg Nkaj Tuam pw lawm ces cov tub kuj xauj xauj no, xauj nram qab tsib taug ntsia tib kab teeb nrad yog tib nkawg qhov muag ntsuab xiab nrad xwb tsis paub tias yog dab tsi li. Lawv kuj sib tw maj mam nyas mus xauj, tua tau tus ntawd lawm, tau tus thib ob lawm ntag lauj zaum no. Ces tso tso si no paub lawm quv quv lawm ntxias los cas los ntxias tsis tau lauj. Ua li cas los yeej ua tsis tau li thaum no. Ces yawg Nkaj Tuam kuj tau mus rov qab mus ntsib yawg Txoov Tub hais tias kom yawg Txoov Tub no qhia seb ua cas tsam no qus luaj lawm es tsuas tua tau ob tug xwb. Tshuav peb tug qus heev lawm ces ntxias tsis tau li, ntxias lawv tsis yuav li yuav ua cas no. Yawg Txoov Tub kuj hais tias, Ub, yog li ntawd ces, yawg Txoov Tub kuj hais tias, Ub, tej zaum koj muab ua ceeb lawm ces ntshe yog nyuaj na. Yog li ntawd koj muab ceeb lawm kuv mam li npaj nrog koj mus, tso kuv mam li mus nrog koj sib pab keb qhais seb puas tau. Yawg Nkaj Tuam thiab yawg Txoov Tub nkawd kuj ua ke, nkawd kuj ua ke tuaj txog hauv yawg Nkaj Tuam tsev, nkawd tuaj zaum sib tham na. Yawg Txoov Tub mus txog yawg Nkaj Tuam tsev, ub, lub qab tsev mas du lug xwb, lub mom kaum tsev mas du lug, lub qhov tsev los ntawd mas du lug xwb. Yog li yawg Txoov Tub kuj los nug yawg Nkaj Tuam tias, Koj puas muaj phom? Ub, kuv muaj kawg mas. Muab rab phom rau ces thaum muab tau rab phom lawm ces yawg Txoov Tub kuj coj los kib tshuaj, kib tshuaj thiab npaj ub npaj no kom txhib txhib txhua txhua. Tsaus ntuj zus ces yawg Txoov Tub kuj mus zaum pem qaum tsev nyas seb puas pom los. Ces kuj zaum zaum ib chim 8 moos cas hnov nrov rhuaj pem koog hav zoov saib, ub, nyem teeb xauj ntuj tib tug qhov muag dawb paug tsa loo teb tus ntawd tag nrho ces los txog ces, ub, tua tau tus no los txog lauj. Ces yuav tau ua neeb, ua neeb ces npaj no ces teeb neeb lauj. Teeb neeb ces yawg Txoov Tub ua ces ua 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 ntxias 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 ntev ntxias tsis tau li. Ceeb lawm no, ntxias tsis tau li lawm, ua li cas los tsis tau li, qus li qus xwb ntag. Yog li ntawd yawg Txoov Tub kuj ntxias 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 ces kuj nqis neeb los txog ces kuj tias, Hmo no na, hmo no tshuav ob tug lawm xwb, nej cov hluas tawm los tsham no ces ua twb zoo tso txhob pub dim lawm na, yog nej tseem ua dim zaum no thiab ces tsis tau li ntag na. Ub, hmo ntawd ces lawv cov hluas kuj npaj, npaj zoo zoo tos seb yuav tshwm sim tus dab tsi los no. Ua li cas kaj ntug txoog xwb, hnov sib tog ntag lauj, sib tog qib qeb qib qeb pem qaum tsev mus, tib tsoog mus xauj ntuj, pw ob tug sib mos pem qaum tsev. Ib tug ces luaj nkaus cov tham dev loj ho ib tug ces me zog, sib mos pem. Nqa loo ob rab phom mus tua teb tag nrho ces, ob tug ntawd kuj nyias kuj ntog nyias rau ntawd lawm lauj zaum no. Kuj tua tag ob tug no ces kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim lawm ces nyob nyob tom tus me nyuam no kuj ib hnub kuj zoo zuj zus kuj zoo zuj zus lawm lauj ces zoo nkaus li tus tseem pheej muaj muaj plaub thiab rau tus me nyuam, tseem pheej los los plaub miv los los plaub ub plaub no ces yawg Nkaj Tuam no thiaj li tau rov qab ua ib thaj neeb ntxias. Thaj neeb ntxias ces tus no yog tus xub thaib lawm ntag, ntxias ces ntxias tsis tau li ntag zaum no. Ntxias li cas los luag tsis kam li lawm, ua li cas los tsis tau li. Yawg Nkaj Tuam no thiaj li tau ua txoj khawv koob rau ib txoj hlua coj mus cuab ntawm lub qhov tsev, lub qhov tsev dub dub uas tus tsov no niaj hmo niaj hmo los ntawd. Coj mus cuab cuab rau qhov ntawd ces, thaum cuab tau rau qhov ntawd ces mag no, muab txoj hlua maj thiab ua khawv koob rau coj mus cuab ces ib hmos kaj ntug twb yuav kaj ntug cas hnov nti npawj npawj ntawm qhov tsev mus xauj no ntuj, mag ib tug luaj nkaus tus miv rau qhov ntawd. Yawg Nkaj Tuam thiaj li xuas roob riag rau tuag lawm, yawg Nkaj Tuam kuj muab daim tawv coj los luas, coj los luas coj los qhav qhuav rau tub Ntaj pw. Tub Ntaj thiaj li muab daim tawv ntawd coj los las qhuav qhuav thiab coj los ua rau tub Ntaj noj ces tub Ntaj thiaj li ib hnub qhais zuj zus rog zuj zus thiab muaj zog zuj zus tuaj lawm. Ua rau tub Ntaj no kuj loj thiab loj tom qab no tub Ntaj no kuj muaj cuab muaj yig lawm. Ces txoj neej neeg no yog, dab neeg no yog hais txog kev tua tsov si. Cov hluas nim no mas tej zaum nej kuj tsis ntseeg hais tias tsov si no zoo li cas, tab sis cov los thaum ub mas tsov si no yog ib yam tsov uas mob tau txaus ntshai heev thiab yog leej twg tsis txawj kho lawm ces tsov si ceeb lawm ces yog nyuaj heev rau yus, tab sis cov laus thaum ub lawv kuj yog txawj kho thiab kuj yog muaj coob leej ntau tus txawj neeb es lawv kuj sib pab kho rau kuj zoo lawm thiab. Nyob rau lub sij hawm tam sim ntawd, thaum ntawd mas muaj tsov si coob coob heev, tab sis nyob rau lub sij hawm tam sim no mas nws kuj tsis tshua muaj lawm. Txog thaum kawg no, txoj dab neeg no kuj los xaus li no, tub Ntaj lub neej los kuj zoo lawm thiab ua tsaug ntau rau peb txhua leej txhua tus tau los koom kuv nyob rau txoj dab neeg no. Ua tsaug ntau, vam thiab cia siab hais tias thaum nej txhua leej txhua tus mloog lawm nej yuav tsum, nej tau pab kuv subscribe rau kuv thiab. Ua tsaug ntau.